على بالي بلي عجبك هذا. اكسلون اكسلون. السلام عليكم جماعه الناس اللي تبع. بونجور بونسوار حيت ما كنتم بيان اونتوندو ازول اوسي. اه وي ازول اللون. دونك لي بارتي دو نوت ليدنتيتي. نو سي فري كو سي مالورو دان كوتي سي مالورو باسكو اون ا بلوس دو موسكي كو ديكول. عندنا يعني عدد كيش يقول نسينا ضرب بالدرجة عدد المساجد ثم يقاربوا نفس عدد المدارس والمدارس اللي كاينين ولاو دي زانيكس تاع لي موسكي ولاو الدراري يصليو فيهم ولاو كذا. نو يا بروبليم ياك حنا يقول كل حاجة في بلاصتها. المسجد الناس اللي تعبد، المدرسة الناس اللي تدرس، المعمل الناس اللي تخدم في المصنع، الفلاحة للفلاح. هذا هو اللي يقول لك الرجل المناسب في المكان المناسب. يقول لا خلط راه سما حبي يقول ما خلاص يعني كما يقول لك إن لم تستحي أنت تخدم فلاح وتحب تخدم انجينيور بس ما بوسيب تعمل مشي كيف كيف باش نولي ولا تجي. كما قلت لك في الكومنتير اللي كتبت لك كومنتير الجماعة اللي قراوه، أول فرض في الدين الإسلام، أول فرض وان بلوس فرض يعني بفعل الأمر دو أوردون أون سول مو هي اقرأ لي. إيه سي سا سي اقرأ أكثر من الصلاة، لأن الصلاة في القرآن ما يقولكش أربع ركعات ولا زوج ركعات ولا ركعتين جهرا وركعتين سرا و و و نتكلم على الصلاة. ولكن أول كلمة قرآنية، أول كلمة اللي جي سيدنا جبرائيل عليه السلام كينزل باش يمد الرسالة إلى عليه الصلاة والسلام، قالوش ابني لي مسجد اللي يسموه على بالك جو تخوف انورمال، يعني تبان لي حاجة ما فهمهاش. عندما سمع عباد يقول لك المسجد هو المساجد هي بيوت الله، علاش ربي ازدياف ربي يسكن غير في المساجد؟ ربي حتى السماء والارض وكل الكواكب. عندما تقول تي كونتون ديو ان ليو دو كولت اون ديزون، قول لي بيوت مسلمين وي، قول لي مساجد للمسلمين. انا ديك كلمه ما نحبش باسكو نحب ربي، انا ما نخافش من ربي بصح نحب ربي، ماشي نخاف منه، نخاف نضيعه. باسكو اون بو با ايمي كيلكان كون كران، ما تقدرش باش تحب واحد اللي تخاف منه. لا سي فري داكور سي تري امبورطون. لا صح سي فري سي فري. باش نقول لك وهذه حكايه المساجد، وقتاش بدات تبنى هذه المساجد اللي نعرفهم حنا؟ بداو يتبناو في العهد العباسي في وقت الرسول عليه الصلاه والسلام. سيتي سكون ابل سبارسيات كوم تخيك كوم ليو، سيتي با اون اوبليغاسيون. هذا الاذان شكون اللي بدا بلال؟ يعني صاحب من الصحابه بدا وقتاش؟ بريتار سيتي بوكو بلو تار. اول كلمه اقرا. اول فرض للعديد من المسلمين اليوم ما يطبقوش هذا الفرض الرئيسي، الفرض الاولوي. نو ما يقراوش. Tu sais, Jamel, un jour j'ai vu un truc, j'aurais dû le garder, je ne l'ai pas gardé, mais je vais peut-être le retrouver sur YouTube. Il y a un imam, je crois que c'est en Australie ou là en Nouvelle-Zélande, je crois que c'est en Australie, où il a posé la question à ses fidèles le jour de la prière du vendredi. Oui, bien sûr. Tu l'avais vu ce truc-là? Abel Kalom, Kalom Fahmoun et Thomas, les racoutes qu'on l'oublie.
تلبسوا تخدموا وتصنعوا وتعلموا. قال لهم فيكم انتوما شحال، وروا لي واحد اللي قرا كتاب في عام، في عام يانا با كان لوفي لو دوا. قال لهم او جابون يليز 20 ليفر بار موا، شاك انفون لي 20 ليفر بار موا. Je connais les moyens de lecture. Tu vois, non, mais tu vois ce que je veux dire. Donc, ça veut dire qu'un taïa, non seulement la kmachar, parce que m'étrapche l'alm. Non, parce que m'étrapche l'alm. Parce que t'as fait niel, il faut dire ces choses comme ça. C'est tout. Les pays arabo-musulmans, tous les pays arabo-musulmans, c'est des pays d'assistés. Eh, assistés. Genre, Redouan, genre, Adolé Kolo Aléon Koufa. Parce que, je ne suis pas énervé. Je suis, comment dirais-je, c'est pas des nerfs. Hein. C'est exaspéré, Jamal. On est exaspéré par ça. Je suis remonté. Parce que imagine, avec un exemple, une image, soit là. Imagine, Adl Alam, arabo-musulman. Adl Alam, l'arabo-musulman. Il disparaît aujourd'hui. Il disparaît de la surface de la Terre. Qu'est-ce que ça va changer pour l'Occident? Rien. S'il y a l'inverse, si l'Occident disparaît, que deviendrait le monde arabo-musulman? On redeviendrait la préhistoire. Nous, les Mahabellans, on s'en est ça tout seul. Exactement. Exactement. Les pays arabo-musulmans sont des pays du tiers-monde, sont des pays encore, encore dépendants, dépendants de l'Occident. Moi, j'ai entendu pire ce que tu viens de dire avec, avec l'Australie. انا سمعت واحد قال لهم على بالكم على تشوف يعني كومون كيفاش يبروا يعني لا فاسيليتي لا فاسيليتي دون جو ديري با لا ريفليكسيون لا فاسيليتي دون بارلي باسكو بارلي سي لا بورت دو نيمبورت كي باسكو لا ريفليكسيون سي با دوني ا تول موند لو ميم دون بارلي اي سون دون لا فاس دون سامبليزم. واحد قال لهم عندي الفيديو كش نهار ندير ان بتي تروك ان بتي مونتاج كاش قال لهم باش يبرر لا فيبلس la faiblesse des idées, la faiblesse de la réflexion chez nous, parce que nous sommes tous concernés, les arabes musulmans, etc. Et non, les gens à l'Occident, parce que nous sommes tous les gens qui ont fait des vidéos, هما يخدموا عليك. نو باغ اكزومبل فبراف يا باكسا يا باكسا كوم انيبسي يا باكسا. باش نعاودو نوليو للمهم، اول فرض في الدين الاسلام في القران ماشي انا اللي نقولها، ربي اللي يقول عز وجل، ربي قال اولا وقبل كل شيء. واش قال الرسول تاعو صلى الله عليه وسلم؟ واش عليه الصلاه والسلام انا نقول صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام، ماذا أقول لك علاش؟ عليه الصلاة والسلام، إيش قال له؟ قال له اقرأ ويعاود له ثلاث مرات، يحب يقول لو كان ما تقراش، ما تقدرش تأدي هذه الرسالة راح نعطيها لك باش تديها للبشرية. هذه واحدة، زوج، رسول عليه الصلاة والسلام، عندما جاء للبشرية، عندما جاء في المنطقة تاعو، من أهل قريش عندما جاء اللي بغي يفير كوا فين سي اون اون ادابت تما هذا لو ميساج تاعو اون ادابت بارابور ا نوتر لانغاج تاع اليوم il est venu pour faire une mise à jour للقوم نتاعو il est venu faire une mise à jour parce que القوم نتاعو انذاك دخل يعني وصل الى درجه تاع الجهل وين ربي بعث الرسول نتاعو عليه الصلاة والسلام بعثو باش يمودرنيزي باش يطور القوم نتاعو ويطور وبالتالي يطور البشرية. اوبليي كوني لي زاني 600 داكور. دونك أول سنة تاع الرسول شنو هي؟ كون عطا ربي هي أنك دائما دير لي ميزاجور بارابور أ تون إيبوك. Est-ce que nous, aujourd'hui, on le fait, la mise à jour par rapport à notre époque concernant notre foi et nos croyances? Non. Narmat alayhi salatu wassalam, Agda,
La mise à jour s'est arrêtée là-bas, par rapport d'Internet. Il n'y a eu plus de mise à jour depuis. Il n'y a eu que des charlatans qui sont venus derrière. D'ailleurs, entre les Farachidines, parce que Donc, déjà, c'est toujours se remettre en question, faire des mises à jour, mettre, moderniser ton époque par rapport à ton époque. Parce que, allez, ça, tout seul, admettons, admettons, il y a le 21e siècle, 2021. Tu crois qu'il y a le Bellahia, le Bellira, le basket, le Gandora, ou la soutane. Ah, on m'a dit, Non, il dit qu'il m'a déjà fait octo. Propre sur lui, moderne sur lui, parce qu'il a modernisé son. Il a modernisé son époque, il a modernisé son commentaire. Quand il dit Lyon, quand il dit comme un VIP, very important personality of God. Il vient comme représentant de Dieu. Il dit comme un mettel, ma yaqoul l'ilah subhanahu azza wa jal. Il dit propre, il dit le costume de Lyon. Il m'a déjà pris le costume de l'exmat. Donc, où le sunnat al-Rasoul n'a pas de courage. La remise en question de son époque. Mais tu ne peux pas dire que Rabbi subhanahu wa ta'ala dit la première kalima et il y a Iqra. Quand il dit par exemple, parce que pour moi, parce que salat, وبعد يصلي عليه ويسلم ما تجيش يبالي دونسكا يا بروبليم بيسك في القران يقول لك بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد يا با ديكسيبسيون اي كومبري بور لو بروفيت عليه الصلاه والسلام محمد. Mais c'était un être humain. Je vois mal comment un créateur se prosterne devant sa créature. Il y a un problème. Adam en collège, sallallahu alayhi wa sallam. À moins que le salat, à l'époque, n'avait pas le même sens que nous, on comprend aujourd'hui. La huma ida, kalimat salat. أو صلى في صلى كان عنده معنى آخر اللي إحنا اللي ما راش فاهمين اليوم ورانا فاهمينه كيما نفهموا إحنا نصلي وتسجد وتركع هكذا دونك سي بور سا أنا ما نقولش صلى الله عليه وسلم باسكو هذا أنا جو في تو دير جمال جو تيرمين جوست باش نكمل برك نو مي سي بور تو فوا سي دي ميز أو بوان كيفو ميتر. Faut mettre les points sur les i, les barres sur les t. C'est pas la même lettre. Nokta hadik ta hadik, tu as dit que ta parmi juste nokta, mais le tahti ou li ya. Très important. Donc c'est ce que j'essaie d'expliquer aujourd'hui. Parce que là, un amen smash, je sais quoi, les charlatans, l'arabie ainsi que je sais quoi, l'homme, le mohem. Ça a dit que fait par des clochards de religions. Il y a pas de toutes sortes, pas sortes ou la Hezbollah ou la Zou, où tu crois que Narqi ou Nefti ou nous les imams. Je ne m'assume pas. On a qui lit le Coran ou qui lit le Sunna du Rasoul Ali Sallallahu Alaihi Wasallam. On pense, on ne pense pas. On pense bien. Parce qu'on a ordonné. On pense bien. C'est ce qui m'a fait
je suis pas pareil que je suis pas un animal. كبش ولا عود ولا فيل ولا فهم ولو ان بعض الحيوانات تربيهم يقول اكثر من خير مش بوكو اكثر من عباد كاين كاين دي زانيمو que tu dresses et que tu dresses et ben comment ils sont capables de beaucoup d'exploits que beaucoup d'hommes ne peuvent pas ou femmes ne peuvent pas faire le moyen donc voilà donc ils sont les amis comprennent le mental la logique des choses et ce que je viens de dire chez les Coltonaya اللي عنده جواب يجاوبني صح انت جمال نعطيك ان اكزومبل نعطيك ثاني كان اكزومبل كان يقول لك المسلمين يا ناس يا عباد الله على بالكم بلي المسلم مؤمن وي ولكن مؤمن ليس حتميا مسلم ان مسلمان هو كرويون مي ان كرويون ني با فورسيمون ان مسلمان نقول لك علاش ربي مثلا نعطيك سوره من القران يقول لك اسمع مليح باغ اكزومبل بسم الله الرحمن الرحيم بيسك لوكازيون د رمضان نجيبوها هديه يا ايها الذين امنوا اسمع مليح يا ايها الذين امنوا vous qui croyez يا ايها الذين امنوا vous qui avez cru vous qui croyez يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على شكون الذين من قبلكم c'est-à-dire المؤمنين اللي كانوا من قبلكم donc les croyants existaient bien avant les musulmans bien sûr mais bien sûr mais bien sûr non mais non mais une majorité là eh mais انا j'arrive pas à comprendre comment tu qu'il fasse dans le Coran je نكمل في القران نتحدى n'importe qui انا ماشي تجي تسبني وتقول لي لا انت كافر وانت جاوبني انا قلت اعطيت الادله تاعي اعطيت البراهين تاعي هكذا مدي براهين قرانيه باش ليش نكذب معليش نزيد على لا سي كلير سي كلير قولوا لي شحال كاين ربي يذكر كلمه مؤمن في 60 حزب تاع القران وكم مره يذكر كلمه مسلم كم جو ديفي اتحدى يعطيولي النومبر عدد كلمة مؤمن ربي يذكر سبحانه عز وجل عندما يذكر مؤمن وعندما يذكر مسلم ما نتكلمش على الفعل نتكلم على الفعل مسلم مؤمن وحتى لو حبيتوا الفعل يا حسرة يا أيها الذين آمنوا خدف لا حقوق فلاف باش ما نطولوش في الحديث فوالا جو بوز اون كيستيون حنا حنا العديد من في العالم الاسلامي aujourd'hui surtout arabe parce que تروح للاندونيسي سي quand même c'est des gens qui ont un peu ils ont compris que sans les sciences بدون علم ما يديروا والو ما يديروا والو بدون علم يقولوا كيما حنا J'ai compris. Tu sais, Anna, je vais te dire un truc. Anna, bon, tu me connais, Jamal, hein, on se connaît bien. Anna, à la belle que je dis, manish qari le Coran. Anna, qari tout. J'ai lu le Coran, mais ma fsertou, c'est-à-dire que je suis pas allé au-delà de la lecture du Coran. Tu vois ce que je veux dire? Je suis pas allé dans l'explication et dans la recherche de l'explication réelle, tu vois, des versets. Mais par contre, j'étais vachement intrigué par une chose. Je me suis dit, comment ça se fait que Hnaya, Fibledna, on arrive à un point où il ne sait pas les chrétiens, il ne sait pas les juifs, il ne sait pas les juifs, on dit que Hnaya, nous sommes les maîtres du monde. Alors que le Coran, c'est Jésus, Issa, مذكور في القرآن ومكتوب في القرآن combien de fois ياك عيسى عليه السلام عليه السلام يا بطل لا قال لهم راح يجي رسول اللي في القرآن يقول راح يجي رسول اللي هو اسمه أحمد ما قالش محمد قال يجي رسول هو يسوع حنا وما كشفت بيرسون مسح كي تروح عند الكفار عندك الدروة دير الموسكي عندك الدروة تاع الدروة تكون تاع لا ليبرتي دو كول اكزاكتومون حتى يفول دير حتى ما فيه زرايا
Quand tu Exactement. pratiques ta religion, bien sûr, ne fais pas d'attentat, c'est une liberté qui est garantie par l'État dans tous les pays du monde. Ça, c'est vrai, Et c'est vrai. là, Ah, non. Ramiribouf, les églises, les chapelles et les églises en Algérie. Et voilà. Alors que normalement, Al-Kitab, Rabbi Salam. C'est Rabbi Salam. des édifices, c'est des édifices de, Ma c'est des édifices de croyants. ما تنساش نهار عليك كان عليه الصلاة والسلام سيدنا محمد نهار كان en position de faiblesse n'oublie pas que tous ceux qui le suivaient il les a envoyés de Habasha qui étaient des chrétiens l'Éthiopie de l'époque enfin L'Éthiopie est un peu l'Éthiopie Addis Abeba. voilà donc ils ont été protégés par ces gens-là on bat نهار مات عليه الصلاة والسلام Ils n'ont pas continué à faire des mises à jour qui mettent à l'essentiel du salam. Mais tu peux juste l'issue d'un rassaut à l'essentiel du salam. Mais tu peux juste l'issue d'un cadeau. Ils ont bugué sur cette époque, comme un ordinateur. C'est-à-dire à un moment donné, tu n'as plus de mise à jour, tu bugs. À un moment donné, tu commences à bugger, tu commences à ramer. C'est le cas de le dire. Et le monde arabo-musulman a commencé à ramer. D'accord. Et donc, à partir du moment où tu commences à ramer, qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Ben, il faut mentir pour préserver l'état de médiocre. Parce qu'on n'a pas de mise à jour. C'est pour ça qu'on est resté médiocre. C'est pour ça que tous les pays arabo-musulmans sont médiocres. Ils sont restés médiocres. Ils font tout pour le rester. Parce qu'ils sont incapables. Ils sont incapables de faire mieux. La preuve, tu vois, aujourd'hui, Amir Dizel, quand tu vois le nombre de personnes qui le suivent, honnêtement, moi je me pose des questions. C'est pareil, dire n'importe quel charlatan aujourd'hui peut induire tout le monde dans l'erreur. Parce que pourquoi? Parce qu'une majorité est médiocre. Et tu sais pourquoi ils suivent des gens comme Amir Dizel? Il aurait pu être aussi un imam, hein? Il aurait eu le même impact. C'est un Et puis prédicateur des temps modernes, Oui, Alec. enfin, prédicateur des temps modernes, charlatan des temps modernes, plutôt. Non, mais tu vois ce que je Donc, veux dire. non. Oui, mais Prédicateur, bien t'as les sûr, sectes. T'as vu que t'as bah les sectes du Temple Sol, oui, etc. il aurait pu être aussi un gourou, et ça Ah, aurait marché gourou, pareil. voilà Parce un que gourou, je pourquoi? cherchais le mot. Pourquoi? Parce qu'il pratique une médiocrité malgré lui, hein. Il la pratique dans cette médiocrité dans laquelle beaucoup se retrouvent, et ça les rassure. Et ça les rassure. C'est pour ça qu'il y a autant de gens. Va toi parler de quel est l'impact de productivité, par exemple, hein, quel impact des transports dans une société sur la productivité d'un employé ou d'un salarié. C'est tout. Excellent. Tu regardes avec 4 vues, 5 vues. Ah, mais Zaïdjin d'Atwolo, c'est pas comment grave, c'est dire? pas ça le problème. Voilà, c'est pas le nombre de vues. Ce qui m'a intrigué aujourd'hui, oulala, ya Jamel, ce qui m'a intrigué, c'est, tu sais, moi en fait, je suis parti d'un truc tout con, hein. Je me suis dit, mais comment ça se fait qu'il y a des gens qui applaudissent et qui te disent, Masha'Allah, ou Rawa, ou ceci, ou ceci. Eh, Mohamed, mais tu es à Bousmaïl. Tu n'es pas dans un endroit où tu as toutes les commodités déjà faites. Tu es à Mais attends, Bousmaïl, il n'y a rien mais parce autour de que toi. Allez, parce qu'on a beaucoup de coqs chez nous. Ça chante, bien qu'ayant les pieds dans la merde. Le Un coq coq, un chante. coq. T'as vu un coq? Un coq qui chante. Et si tu regardes ses pas, souvent ils sont dans la merde. Eh bien, le coq, parce que Adna, un mouchtamat al-Sradek. Ah, tu sais, quand tu sais parler en arabe et en français en même temps, ça, tu perds ton latin et tu perds en même temps ton arami. À ce moment-là, attends tout de suite. Déjà, Agda, le peu de français que j'ai utilisé, tu trouveras toujours un coq qui va te dire Ah, darb al-arbiya. Mais je darb al-arbiya. Il y en a plusieurs fois.
parce que mes kharaj mais habchi kharaj ibsa chouf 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 Abd al-Qadir chouf اسمعني مليح انا مره او سفيان صاحبنا قلت له دوك شوف تحب يعني يكون حاب ندير لي فيو قلت تحب ندير لي فيو ندير اي قالت لك اي قالت لك اي دانا قالت لك اون لوزا مي لي بي دون لا مويز اي اون اي اون با فولو سي فري اون بليس شوف روح لاشين تاع يوتيوب ماشي تدخل تزور ولا نهضر بالادله دي تي مكولي كون جو بار كون جو توش باسكو سي تيلمون فاسيل يعني اون دي سيبل تيلمون فاسيل ا تيم كون بو اون بو لي زاتيم دي زيو فيرمي لا سوسيتي في المجتمع نتاعنا مرة واحد قال لي وي تي اون شين يوتيوب و تي فا وي تي في 200 فيو نو مي جو سي كلي 200 فيو جو سي سي دي جون دو كاليتي دي جون qui ont de la réflexion, qui ont un potentiel pour pouvoir réfléchir. Donc, moi, ça me suffit largement. Ça, c'est moi, si tu veux, en fait, c'est un petit club. C'est un club. Moi, 100, 200, ça ne me dérange pas parce que je ne suis pas là pour faire des vues, machin. J'ai ma vie, j'ai mon travail, j'ai mes loisirs, je vis en France. Donc, Asina, pour la première fois, je te jure, hein, pour la première fois, je vais répondre à Hada Houari Houibi Hadaïa. Alors qu'ils sont dans Zama, je parle anglais, je suis trilingue. Donc, je suis très simple. La réponse, elle va être très simple. Il y a des gens qui font ça exprès, tu connais pas ça. Jamel, tu as détourné la discussion. Oullah, Jamel, il ne m'a pas détourné du tout. Donc, je vais écrire quelque chose. Voilà, il a sa réponse. Voilà, tranquille. Vas-y, on continue. Mais il peut servir, il peut pas répondre. Parce qu'à l'âge, on a parfois on se met des lives chez Andrés. C'est dommage, ou là, d'avoir des types comme ça, ou là, regardez-moi, c'est dommage. Non, mais il en faut des cons comme ça. Parce qu'à l'âge. Non, pour moi, c'est pas un con. Il est à ton niveau, il peut pas être con. Il est à son niveau, Jamel. Il est à son niveau, il peut pas être con. Non, pour moi, je parle pour moi, je ne parle pas de toi. Moi, je parle pour moi. Moi, c'est des gens qui me rassurent. Quand je vois, je me dis, ah putain, je ne suis pas comme ça. Moi. Ah, moi aussi. Je me rassure ces gens-là. Ça me sert, non, mais ça me sert de repère. Parce qu'on a tous besoin de s'évaluer par rapport à une échelle dans la société, etc. Moi, quand je vois des gens comme ça, je me dis, ah ça va, je ne suis pas aussi con que ça. Tu vois ce que je veux dire? Moi, qui vient dans ma page, je les enlève jamais. Non. J'ai beaucoup de respect pour les gens, même ceux qui insultent, qui m'aident, Houari, tout ça. Moi, ça, à la fin, je te jure, j'ai de la compassion. Oulala, j'ai de la compassion pour ce genre de type. Tu vas exprimer une idée, tu vas la fikra, à la raï. Totalement, diamétralement opposé à tes idées ou là ce que tu dis. Ça veut dire qu'avec ces arguments. Ça, c'est différent. Et là, ça va enrichir le débat. Là, le hiwar, il vous le gagne. Parce que même si on est totalement en contradiction dans les idées. Parce que c'est comme ça, c'est pour ça qu'on dit enrichir un débat, même quand les idées sont contradictoires. À cette condition, bien sûr, qu'il y a une condition, c'est que ce soit chacun avec ses arguments. Jamel, oula, sérieusement. Non, sûrement que tu seras là. Écoute, moi je ne t'ai pas insulté, tu es juste susceptible. Tu n'aimes pas les gens, tu n'aimes pas. Alors déjà, tu as du mal, bonhomme, hein. Il faut que tu écrives, tu n'aimes pas les gens. Quand on écrit en français, il faut bien écrire. Tu n'aimes pas les gens qui t'ont contredit, non, qui te contredisent. Non, parce qu'on peut lui aussi, on peut aussi être d'utilité publique, nous, et lui donner des cours de français. Parce que, si
C'est-à-dire que هو en plus هو عايش هنايا parce que بلا الفقه قال لي يعني عايش في باريس. Donc en plus de ça, انا je lui donne juste un petit conseil. Il y a des grandes bibliothèques à Paris, profites-en. Instruis-toi, va lire, fais de la grammaire, du vocabulaire, de l'écriture et tout ça, tu vas voir, ça sert énormément. Je te jure, ça sert énormément. Parce que t'arrives pas, t'es encore très très bas au niveau, donc essaye de monter un petit peu pour comprendre un peu ce qu'on est en train de dire. Et en plus, tu vas bien comprendre ce qu'on est en train de dire entre les mots. Parce que là, on est en train de se foutre de ta gueule avec Jamel. Mais c'est pas un souci. Ça va venir. Ça va venir. Petit à petit, ça va venir. Tu vas comprendre. Je fais des fautes d'orthographe, moi, ça ne me dérange pas. Quand quelqu'un argumente, quelqu'un qui argumente et qu'il fasse des fautes d'orthographe, avec plaisir, avec plaisir. Wallah, ça ne me dérange pas. Avec plaisir. Avec plaisir. Si tu veux, il défend ses idées avec ses moyens. Ça, je respecte. Exactement. Et bien, le cas d'un relou, tu fais des fautes d'orthographe, le cas zématique, il écrit ou il met afkar, ou alors il écrit avec les nouvelles lettres, bla ou l'a ou l'qaf. Tu vois ce que je veux dire, pourvu qu'il donne son idée, il donne son point de vue avec un argument. Mais allez, Bon, écoute, on va pas faire la soirée sur lui parce que je pense qu'il en vaut pas la peine. Non, c'est toi qui m'as dit dès le départ. Non, mais moi c'est pas. Tu sais pourquoi, Jamel? Tu sais pourquoi, Jamel? Je suis un habitué des réseaux sociaux. Toi, tu es un habitué, mais moi depuis le début, il a attaqué. Certains intervenants, ils viennent avec des commentaires. Quand le débat les dérange, quand tu vois que tu es dans le vrai, donc qu'est-ce qu'ils font? Ils te balancent ce qu'on appelle des escarmouches comme ça pour te détourner. Ouais, justement. Ouais. Alors qu'il ne sait pas qu'il a affaire à des vieux routiers. Non, mais c'est pas. Franchement, tu sais, je vais te dire, c'est vrai qu'il cherche à détourner et tout. J'ai pas lu tous ces commentaires, mais en fait, je lisais, si tu veux, en filigrane, en fait. Tu vois, j'y allais, mais alors vraiment, tu vois, ça tombait, machin, je regardais d'un œil furtif. Mais à un moment donné, je me suis dit, le mec, il comprend pas, quoi. On essaye de lui expliquer, il arrive pas à comprendre. Et ce gars-là, si je l'ai en face de moi, je pense que je vais le pourrir. Gentiment, tu vois, mais je vais le pourrir. Là, t'as quelqu'un d'autre qui est en train de dire, on est en train d'humilier les gens. On n'humilie pas les gens. Moi, quelqu'un qui m'insulte, oui, je me permets de l'humilier. Parce qu'à un moment donné, stop. Moi aussi, j'ai la fierté. Accrole-toi. Œil pour œil, dent pour dent. Et malheur à celui qui a commencé. Exactement, exactement. Voilà, c'est tout. Exactement. Il y a Badis qui me dit bloque Jeddou. Non, je ne le bloquerai pas. Je vais le laisser t'exprimer. Il faut laisser. Tu sais, moi, il m'arrive parfois sur ma chaîne d'épingler des insultes des gens. Regardez, voilà le modèle dont je parlais tout à l'heure, par exemple. Moi, je l'ai mis en avant. Regardez. Moi, je parle d'un truc, j'explique, je développe, j'apporte mes arguments, j'apporte même mes preuves. Tu vois, je vais même aller plus loin. Il me marque, je parle 3 langues, j'ai un bac plus 5. Et ben quand on écrit, je parle 3 langues, on met un S à langue. Je t'ai dit, fais des efforts parce que je ne vais pas te louper. Je ne vais pas te louper, bonhomme. Je ne vais pas te louper parce que tu ne sais pas, moi, combien j'ai bac plus quoi. Donc, reste tranquille. Je te dis, reste dans tes pénates. Reste dans tes pénates. Ne viens pas te frotter à moi. Tu vas vraiment le regretter toute ta vie. Abdel, c'est un polyglotte, alors. C'est un polyglotte. Normalement. Par définition. Eh bien, écoute, moi, ce que je lui conseille, c'est d'aller travailler à la poste pour lécher les timbres. Il a plusieurs langues. Enfin, je veux rester poli, hein, parce que. Ouais, on va rester sur les timbres. Voilà, tu as compris ce que je voulais dire. On va rester. Voilà, non, mais on te comprend très vite, à la belle. C'est pas grave. Tu sais, aujourd'hui, en Algérie, il y a aussi. Il y a pour ceux du rang, En fait, everyone has a right to give. Je vois pas très bien avec le truc. To give his or opinion, it's an open dialogue. Yes, it's an open dialogue, but no problem. But when the injuries is coming, it's not a dialogue. It's not a dialogue. I'm sorry. Oh, he's the first. Yeah.
C'est tout. tout. Depuis tout à l'heure, on discute. Est-ce qu'on a parlé de quelqu'un? On est en train d'expliquer aux gens comment les gens mal interprètent les choses. On a développé, puis il intervient pour dire des inepties. Eh ben, écoute, quand on a, quand t'as ta maison en verre, faut pas, Non, mais bon, c'est pas. Voilà. faut pas jeter les pierres sur les autres. Non, Ta non, non, maison, non, elle est non, en verre. jamais, Pas jamais, valable, jamais, pas valable. jamais, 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 Bon, jamais. revenons au sérieux. Revenons au sérieux. Vas-y. Au sérieux, enfin, pour On se conclure. donne Ouais, encore 5 minutes, Jamel, parce que sinon, moi, je demande où non, elle est forte. non, j'ai dit, tu vois, j'ai dit avant toi, pour conclure. Chauffe, comme quoi que j'ai dit à l'ami, écoute, moi, 100 personnes, 50, 100 personnes, si c'est des personnes qui ont une qualité de réflexion, moi, ça me suffit largement. Ça me suffit largement. J'en fais pas, ouais, j'ai pas été vu. Ça m'est égal. Si j'ai 50, 100, 200, voire 200 personnes, quand King Arnold, 200 personnes, ça me suffit. Quand je vois des commentaires intéressants, un échange d'idées, etc., moi je réponds aux commentaires, etc. Et ça devient des amis. Il y en a qui sont devenus des amis par la suite. Alors qu'il nous a dit, dernière chaîne YouTube, on a 200 vues. Connaissant mon peuple, connaissant ma société dans laquelle j'ai vécu 30 ans quand même, hein, je vais te dire une chose. Donc, si je veux faire le buzz, si je veux faire le buzz, et preuve à l'appui, hein, que j'ai dit des commentaires, monsieur Mia, parce que je m'appelle Sidéral. Hein. Jamal B. Donc, ce qui fait que, quand on a fait le buzz, on a fait le buzz. Allez, ah, je dis. Quand je suis allé, je suis allé, Ah là là là, faut t'as ça. de mon choix. C'est moi qui choisis le restaurant. Quand on a le focus, qu'on a le bain. Donc on a le focus, c'est le focus. Dès que la tour d'argent, dès que tour d'argent. Quand les banques, quelle est la limite où moi je gagne, où je perds, où toi tu perds, où tu gagnes. Allez, à 50 000. Ok, banque, ça marche. Raye flash interview YouTube. Ma première chose, je vais prendre le week de boule. Ta live, t'as 2 heures. 2 heures quand même, hein, c'est aussi, faut essayer 2 heures à écouter. 2 heures, mais c'est 1 heure. C'est une demi-heure, mais c'est 2 heures, un live. C'était spontané. Rahmachinter, plus de 100 000 vues. Plus de 100 000 vues. Bien. La chronique MLB. 100 000 vues. Au lien. Tu vois, طياح يجيب لك الطياح non, يجيب لك يحب ويحب الطياح mais j'utilisais un langage populiste, un langage dans le sens des poils des gens, dire amen à tout ce qui est qui n'est pas, je veux dire, le simplisme, pas la simplicité, hein, le simplisme. C'est-à-dire que quand on fait un merdisette, comme font beaucoup de gens que je vois sur les réseaux sociaux, tout ça, la facilité, 100 000 vues, chronique MLB, tu la trouves sur ma chaîne YouTube. Où est-ce qu'elle est? Oui, parce que tu as utilisé un merdisette dans ton discours. Allez, c'est pour ça que les gens sont plus venus vers un merdisette que Voilà, c'est un parce que passeport, elle me disait maintenant. ah, c'est les Jake, les Jake. A dit, le contrat était dit que moi, je peux faire le buzz, si je veux faire le buzz. Allez, d'accord. Allez, ok, je te paye le resto de ton choix. C'est un ami, hein? C'est un ami, hein? Allez, ça, est-ce que tu peux le refaire? Oui, je peux le refaire. Allez, allez, par contre, tu n'utilises aucun nom de connu ou là. Faut pas, allez, faut pas. Là, on va mettre la règle en plus. Allez, ne reviens pas parler à Merdizen, ou la ou la ou la Tepone, ou là, tu vois. On n'utilise pas de gens, on n'utilise pas des gens. Non, des noms de gens. Ok, ça marche. Ok,
Regarde, le même resto, on va prendre un resto de choix. Allez, on dit. Les autres clauses du contrat sont demeurées inchangées. Donc, nous, à Marat, dans tout l'inverse, dans les vidéos, t'as 5 minutes. Même pas 5 minutes. 4 et 4. Wow! 140 000 vues. Allez, à quoi, mais c'est la marque, à quoi? Allez, mais c'est la marque. C'est sur ma chaîne, non, mais je n'écoute pas. Allez, mais c'est la marque. Je ne joue plus avec toi. Allez, à quoi? Regarde le cabinet de voyance, là. Parce que je sais, je connais mon peuple. Ce peuple, on lui a menti depuis. Allez, je vais être un peu généreux. Depuis des Romains. C'est un peuple qui a toujours été colonisé. C'est un peuple qui a toujours été, qui a vécu sous le joug d'envahisseurs. Les Romains, les Vandales, les Arabes, les Espagnols, les Turcs, enfin les Ottomans, les Français. Après les Français, ça a continué par les gens de l'intérieur de chez nous. On bat 22 février 2019, tout le monde fermait sa gueule, et puis tout le monde voulait être démocratique, ce qu'on appelle les militants 25e, démocratique, un bon homme démocratique, ils croient qu'ils vont la faire du jour au lendemain. Un bon homme démocratique, là. Eh bien, on se met de crache. On va sur la démocratie américaine, elle n'a pas commencé le bel air, elle n'a pas commencé il y a deux ans. On va sur la France, sur la Belgique. Non, celui qui a instauré la démocratie américaine, il a payé de sa vie. Hein. Il n'y a pas que lui. Voilà, c'est ceux qui ont instauré la démocratie. Enfin, mais les précurseurs de la démocratie française, ceux qui l'ont entamé ont été guillotinés. Danton, Robespierre et compagnie, vas-y. Allez, la femme française, elle a commencé à voter depuis quand? Ah bah, après la seconde guerre. Depuis quand? Les droits, l'abolition de l'esclavagisme, réellement, il a été appliqué depuis quand? Le droit de vote des Noirs aux États-Unis depuis quand? Tu sais, Jamel, j'ai un ami qui dit que l'Algérie, en fait, c'est une courbe sinusoïdale. Elle monte, elle redescend. Elle monte, elle redescend. Et là, en fait, on est dans le creux de la vague. Mais le problème, c'est que vu l'état actuel du monde, soit le creux de la vague est là, soit elle va encore plus. Toi, tu es gentil. Sinusoïdale, je suis d'accord avec toi. Mais moi, je ne dirais pas au creux de la vague. On est au creux de la dune. Oui. Ouais, parce que. Ouais. Ces connaissances venues d'Arabie. Ah, on est au creux des dunes. Ah, c'est... Non, problème, non. Voilà. On est poussé par la piste de Chamel et les dieux. La râle. Donc, madame Mantabroche, ou le Ford, Fihitar de l'Islam, ou madame Mantabroche, ou le Ford, les Amarbeh, il est, subhanahu azza wa jal, anawa wa ikra. يا ودي صلي ولا ما تصليش بعد حاجه فريمي بعد je laisse penser à tout le monde que chacun pense comme il veut ça rime madame تقعد ما كاش اقرا تقعد في زيد النقطه من فوق فوق الخط je sais على هذه هي سي تو il faut le dire comme ça ما تقراش mais tu sais quand tu le dis demain اسمع بدي الكوميرس ديال فايت الجزائر حل لي بلدي. D'accord. Tu veux faire faillite dans un commerce en Algérie, ouvre une librairie. Mais tu sais, là, c'est ça. Il y avait combien de cinémas avant les années 89? Il y avait combien de cinémas? Il y a combien aujourd'hui? Il y avait combien de représentations de théâtre, de pièces de théâtre en Algérie avant 89? Combien il y en a aujourd'hui? Il y avait combien de maisons de jeunes en Algérie avant 89? Combien il y en a aujourd'hui? Il y avait combien de mosquées en Algérie avant 89? Il y en a combien aujourd'hui? Arrêtons de se voiler la face. Ça, c'est vrai. Arrêtons de se voiler la face. Et on n'est pas sorti. Je dirais de l'auberge. On ne fait qu'y entrer. On n'est même pas sorti de l'auberge. On ne fait qu'y entrer. On coule Khaja. C'est pas du pessimisme, hein. C'est un constat. Non, mais c'est C'est un constat. Il est amer, mais il est sincère.
لا ما انا ماذا بيا نقول له ماذا بيا نقول له وي تري بيان ماذا بيا مش بو با ندير سو سري مونتير جو رونت سما تدخل في البوبوليست تدخل في الشعبويه حنا شعب عظيم مول الشعب عظيم شعب عظيم مول دي مينابل اون اي ديفوني دي مينابل اون اي ديفوني اون اي ديفوني دي مينابل اون اي ديفوني دي مينابل اون ايتي با دي مينابل ا ليبوك نو سوم لو سول بيي Nous sommes le seul pays dont le passé est meilleur que son présent. Et j'en suis témoin vivant. Je suis témoin vivant. Mes meilleures années, je les ai vécues. Mes meilleures années, je les ai vécues en Algérie. Ahla a'wam hayati aishou bil Jazair. Ya Mahdi Zebi, camping, mixité, le jama. Ya Mahdi Zebi, qui nous dit la solution, point d'interrogation. Et Mahdi, la solution, elle porte un seul terme, un seul mot. Un seul mot. C'est le travail et le travail. Non. On n'a pas pour moi. Non. On n'a pas cette culture. Moi, je vais lui dire la solution à ce monsieur. Je ne lis pas. Je connais le système, comment ça fonctionne. Chauffe, je vais t'expliquer une chose. Tout à l'heure, j'avais dit ne bdaou pas que Marrakech bête, nous sommes les Romains. On a été un peuple qui a toujours combattu, hein, mais qui a toujours été dominé par le nombre, on a été dominé par les technologies, on a été dominé par le savoir. C'est ça, parce que tu connais un Français, par exemple, tu ouvres les Français Lyon, c'est Atanas, je suis des Français. Ce n'est pas pour dénigrer, hein, c'est pour donner une idée. Je vous dis, Français, vous avez tous Stamorna, Kalmoutin, Kazizna. Je connais Aïchmar, une chose. Ben, tu sais, moi, je suis quelqu'un qui prend du recul. Je ne juge jamais à chaud. Tu me connais. Ben, les chauves, comment ils organisent leur vie, leur mode de vie. Parce que tout est calculé, tout est projeté, tout est dans ce qu'on appelle la prospective, tout est dans la planification. C'est à dire qu'une loi à Lyon, quel intérêt, qu'est-ce que c'est que cette loi? Mais elle est faite pour des années à venir, qui prendra de l'ampleur, qui prendra son envol le moment venu. Parce qu'il y avait des gens qui ont pensé à loin. Le matin, j'en ai fait vous dire, je me rappelle, il y avait un ministère de la planification, il n'existe plus. Alors que c'est la base. Est-ce qu'on a un ministère de la planification et des statistiques? On n'a pas. Alors c'est la base, c'est des données qui permettent d'orienter des projets. Mais tu n'as pas de ministère de l'économie. Comment tu veux parler d'un pays? Tu n'as pas de ministère de l'économie. Depuis les Romains, par exemple, je commence que par les Romains, parce qu'on a des ruines, on a des traces. Parce qu'avec maintenant l'histoire interne, je fais quoi les gens? Donc, à l'avant, ils ont tellement falsifié l'histoire, ils ont tout falsifié, même la religion, ils l'ont falsifié. Donc, ce qui fait, parce que la religion, elle existait bien avant les frères musulmans qui sont venus en Algérie, hein. Elle existait. Hein. Moi, je me rappelle, ma mère, elle ne rate pas une de ses prières. Je voyais ma grand-mère en train de faire la prière devant moi. Mon grand-père faire la prière devant moi. Les Romains, avant de revenir aux Romains. J'ai un ami qui est un athée. C'est un athée, Gaouri. Athée. Les religions. Tu es athée, tu ne crois pas que. Parce que moi, je crois en cet univers, en cette harmonie de cet univers. Parce que comment le soleil se lève de machin, de la lune, le cycle, les océans, les machins. Tout comme c'est trop bien réglé pour que. C'est pas venu comme ça. Enfin bref, j'ai donné mon point de vue sans rentrer dans les détails. Allez, non, je crois pas. Allez, mais je respecte. Allez, je respecte ceux qui pratiquent, je les respecte. Et franchement, il m'a étonné en disant un truc, on parlait, allez, tu sais, moi, par exemple, je ne vole pas. Je ne crois pas en Dieu, mais je ne vole pas parce que je sais que c'est mal, c'est pas bien. Parce que j'ai été éduqué comme ça.
j'ai pas le droit de prendre ce qui m'appartient pas. Parce que si je vole quelque chose à quelqu'un, ce quelqu'un a passé du temps pour l'acquérir et moi je viens en une fraction de seconde lui piquer ça et en jouir. Allez, moi dans ma conscience, donc là on arrive à la merde. Allez, ma conscience ne me le permettrait pas parce que le soir je ne vais pas dormir. Chloé a raison. Chloé, parce que chez nous, on ne vole pas parce qu'on a peur de Dieu. On a peur de la sanction divine. Donc, s'il y a pas, donc chez nous, s'il n'y a pas de sanction divine, tout le monde commencera à voler. Bien que même avec ça, ils volent. Est-ce que tu vois ce que je veux dire? C'est... Voilà, un athée ne vole pas parce que pour lui, c'est mal de voler. Un athée ne ment pas parce que c'est pas bien de mentir. Il a été élevé comme ça, dans ce style, dans ce sens. Là, on ne vole pas parce qu'on a peur. On a peur du châtiment divin. On essaie de ne pas mentir parce qu'on a peur du châtiment divin. Tu auras toujours des gens, ils délectiquent. اسمع البوليغلوت هذا كيجي يسخلك تيكي خلينا منه البوليغلوت تاعنا خلينا منه بون اون فا اون فا كلو اون فا كلوتوري خو باسكو نوال ديال السته كنت شوف سامعك انا انت بدي عندك نوال انا على بالك انا عندي ولادي وعندي غاشي برا ثانيك نخدم تما نخمم عليه اكثر على بالك انا ولا انا اون مومون بون سي با بور بارلي دو ما في بيرسونيل مي اون مومون الكوفيد او داير فينا الرب في الدار Là, Rahi, elle est sur le pont depuis 24 heures là. Classe, réquisitionnée. Eh, on a un des dames, est-ce que tu parles que un des deux gérants Covid, du sac, deux employés, un des. Ça commence à devenir compliqué cette histoire. Ça commence à devenir compliqué. Inch'Allah, classe, ça demeure. Allez, voilà, quand tu disais, nous allons t'allemo, jobu, bel barahin, on a dit là. On l'aimait, est-ce que tu sais, ou il y a un Il y a un peu de temps. هذاك الشيء اللي قلت هذاك النهار كذا وكذا راه غلط في النقطه هذه ابوا علاش خويا وي باسكو هكذا اي لا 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 كومونسرا ا دوفينير انتريسون باسكو كيما قلت لك وقت الرومان وحنا مستعمرين وقت الرومان وحنا ا بو بري تربينا على الكذب تربينا على الكذب وديفوني اديكتو مونسونج ولي ديفوني اديكت باش نكمل ولي ديفوني اديكت تيلمون كذبوا علينا الشعب الجزائري ولا مضروقي بالمونسونج دوك تجي نتايا بعقليه تاعك تحبتي تتوعي تقول جيب له حقيقه ماشي مربي على فيريتي مربي على الكذب دونك سكيفي دونك سي كوم ان دروغي تنحيلو لا دوز يروح ايه ان دروغي ولا الكوليك تنحيلو هذيك لا دوز تاع لا دروغ جيت نحيي البيك يروحو نحيها له تقول له ودي ماشي مليحه على صحتك وكذا il va t'agresser parce que je suis la dose tao avec le la béatitude avec mon mentalité avec mais la dose tao et ben la vérité c'est pareil par rapport aux gens qui sont addicts au mensonge qui dit que la vérité je crois qu'il est avec la dose il se bat parce que tu as pas la vérité donc parce que si pour répondre à la question de monsieur pour terminer quelle est la solution c'est changer les mentalités parce que allez nous sommes addicts au mensonge, nous sommes addicts au populisme, nous sommes addicts à la religion, nous sommes addicts à l'assistana. Donc, pour pouvoir vraiment voir naître une Algérie nouvelle, il faut faire comme pour les addicts aux drogues, faut sevrer. À l'alcool, au mensonge, sevrage. Non, c'est pas fini. Une fois que c'est fini, pour assainir les mentalités, tu fais une période de sevrage. À l'issue du sevrage, il faut une période de rééducation qui demande du temps, parce que c'est ça la période la plus difficile. La rééducation, même bête,
Et à partir de là, une fois que tu as fini ta rééducation, tu commences à penser, tu commences. Tu vois un peu que le chemin, qu'il est long le chemin, tu commences à penser, à apprendre comment mettre les bases d'une démocratie, comment respecter l'autre, comment le jeu devient aussi l'autre. Aucun de vous ne peut devenir croyant s'il n'aime pas son frère, ce qu'il aime pour lui-même. Sadaqa Rasulullah, Ali, salatu salam. Voilà. C'est ça, Hadjamel. Et on en est loin, très très loin. Moi, je mise sur trois générations. Ouais, tu as Si on commence encore deux générations. le travail maintenant, non, si on commence maintenant, si on commence maintenant, peut-être dans trois générations, à peu près 75 ans, peut-être que l'Algérie commencera vraiment à être sur les véritables rails du progrès et de l'ouverture au monde, à l'universalité. Ça, c'est Parce vrai. Ça, qu'aujourd'hui, c'est vrai. aujourd'hui, le monde est un village. Et ça, il faudrait qu'on en sorte. Parce que l'Algérie ne vit pas seule au monde. Elle n'est pas seule au monde. Elle ne vit pas sur une planète à part qui s'appelle Algérinus. On fait partie du monde. Et si on ne suit pas le monde nous lâchera. De toute manière, Pour c'est soit la moi, preuve. C'est soit l'Algérie continuera à s'appeler Algérie, soit elle finira par s'appeler Algéristan. Madame Akane, c'est tout. Va chercher midi 14h. soit disparaîtra Elle celui qui disparaîtra. n'a de lui, ça c'est une règle physique. Celui qui n'avance pas Recule. recule. Les maîtres d'âge, les maîtres d'âge, et Ouais. toi, c'est tout. Voilà, comme disait le Zahir, Inch'Allah, Rabbi, j'ai le khalbad à la kouli ala, très important. Oh, tu m'as voilà, c'est tout, Adam Akane. Merci, Voilà, merci merci pour mon ce ami, merci à toi de m'avoir chaleureux reçu. moment. Merci à Et Texahafo. puis, salam alaikum, bonne journée, bonsoir, et bien entendu, ten merde, au revoir. Salut.